Assut piareersimalluarisi massakkut meeqqanut coronavirus pillugu aamma angajoqqaanut aallakaatittussanngorparput, tuavi ulapippugut. Aallartiinnarniartarami taava. Okay, en, to, tre, go! Naam, susoqanngilaq. En, to, tre, go! Hallo! Uanga ateqarpunga Anda. Unalu nutaarsiassaqartitsivik ingerlattassavara. Immaqa aatsaat taama ilissi torraatigisumik nutaarsiassaqartitsivimmi takuusi ilaa. Ulluni makkunani kikkut tamarmik coronavirus eqqartorpaat, kisianni paatsuungasoqaqqunagu coronavirus pillugu naatsunnguamik eqqaasaqalaartuuguma. Coronavirus nualluutaavoq uuminarluinnartoq. Mikigaami isiginnatsinnik takusinnaanngilarput, taamaattumik una aamma sukkasoorujussuarmik tuniluutipallassinnaasartoq. Kisianni ima isikkoqarpoq. Soorlu arsaq meqqulik. Ila isikkua avangunaq. Kisianni qaqorsaat nuannarinngilaa. Taamaattumik qaqorsaat atorluartaruk. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen apersulaarumaarparput, taavalu tullinnguullugu aamma erinarsortartoq, nipilersortartoq, isiginnaartitsisartoq ila taanna pikkorinnamik taaguutilik ulikkaarami Kimmernaq Kielsen aamma apersorumaarparput, kisianni massakkut siullertut Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tusaavisiuk? Aappi, Anda, tusaasinnaalluarpakkit. Aa, ilumut. Naalakkersuisut siulittaasuat siornatigut takunikuugaanni assimi tusagassiortulluunniit iserusussaaq, susoqartoq una? Inuppassuit maanngaanniit uanga qimaatinngilakka. Taanna siullermik oqaatigissavara. Uani uku malittarisassagut aaqqissorsimagigut ini isersimaarfigineqarsinnaasoq nalimmassarlugu, tassa aamma maani isersimasinnaasut killilersimaartinneqarput. Tassa siullermik oqarsinnaavoq inuppassuusarsimavugut, massakkut killilersimaarneqarpoq. Peqqissuunissarput aamma eqqarsaatigisariaqaratsi. Aamma isersimasut peqqissuunissaat eqqarsaatigalugu. Aha. Naalakkersuisut siulittaasuat takuat, kisianni aamma kaammattuuteqarpusi, taanna nassuialaarsinnaaviuk kaammattuut 2 meterimik tunngasoq? Saniatigut aamma ersarissumik maani Nuummi aamma illoqarfinni allani kaammattuutigineqattaarparput minnerpaamik 2 meteri, tassa isanneq sinnilaarlugu ineqatitta ungasittassavugut. Tuniluunnaveersaartariaqaratta immitsinnut. Paarisariaqaratta. Taamaammat Andamut aamma tassani qujanaq. Aa, Naalakkersuisut siulittaasuat qujanaq aamma ungaseqigavit. Kisianni qujanarujussuaq ullumikkut peqataasinnaagavit. Massakkullu una erinaq nuannerluinnartoq tusalaariartigu. Asatit asakulakkit asanullu spritsiatoruk talernequersorit tangajortutillu. Aatsaat taamak erinnamik nuannertigisumik ilami erinniullammasui ilaat Kimmernaq tikilluangaarit. Aappi tusaavakkit, alii. Aa, Kimmernaq, imaat ullunani makkunani ilissi aamma ulapputtorujussuuvusi immissinnut aamma ungaseqalusi. Imaat aatsaaginnaq erinaq tusagarput nuannerluinnartoq suliarisimavarsi kisianni aamma tarrak taavalu ujarneq peqatigalugit videoliortaqattaarnikuuvusi. Kimmernaq, sooruna? Tassa Josefikkullu Ujarnikkullu pingaartikkatsigu taakkua eqqaamasassat meeqqanut allanut tusaatinnissaa. Soorlu tarnikkutimikkut peqqissuunissaq, qanoq asalluartarnissaq, pinnguaqatigiinnermi qanoq iliortarnissaq, coronavirusi tuniluutinnginniassammat pingaartikkatsigu taava taakkua videoaqqat sanavagut. Kimmernannguaq qujanarujussuaq. Taakku video uanga sukkanerpaamik isiginnaarialerpakka kisianni assakka asakkiartoqqaaruluulaariarlugit. Tamakkuut piffissami aggersumi meeqqat coronavirusi pillugu apeqqutaat Pisortanut sammisarumaarpagut. Nuanneqaaq maaniilluni mianersorisi. Taakkuss.